Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv tsoom ncaus, tsoom muam phauj yawg laus nej sawv daws nawb. Hnub no yuav hau nceb txhais xyaw ntsis taub rau peb sawv daws noj ua su nawb. Ua teb ib hnub lawm sab sab li tsis muaj dab tsi noj ces mus xawb nceb txhais thiab xawb ntsis taub coj los hau noj xwb. Tsis muaj tab laj ces tsis tau nqaij noj li nawb. Tsis khoom pais laij tua nas tua noog thiab ces tsis muaj tsi noj ces lam noj li no xwb nawb tsoom phooj tsoom ywg. Nyob peb teb chaws no, cov nceb no zoo zoo nkauj thiab cov nceb no zoo zoo kawg nawb. Yog hais tias leej twg xav tau thiab no ces sau ntawv rau kuv nawb, sau ntawv rau kuv es kuv mam li mus de ziab qhuav qhuav xa nawb. Txawm tias nyob sab tim ub los yog tias nyob teb chaws ntawm no, teb chaws Nplog no los yeej xa tau ib yam nkaus nawb. Muab de lub hauv paus zoo zoo huv huv li no ces mam muab nws ziab kom qhuav qhuav ces mam li muab xa rau nej nawb. Cov nceb no muab es tuav kua txob los qab tshaj plaws thiab na. Zoo nkauj tiag na, tej lub nceb zoo nkauj na, ua teb ib hnub rau tes los dub, tes los dub nciab xwb. Cov nceb zoo nkauj tiag. Mus txog muab txhem kom zoo, coj mus tsog coj hau xyaw ntsis taub na. Muab kib los tau na cov nceb na. Muab kib noj qab tiag thiab na cov nceb na. Nceb mos zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg xav noj no ces tuaj na, hu xov tooj rau kuv na, kuv mam li de, de xa rau tus ntawd. Tau nkaus no, tsis muaj dab tsi rau, yog kaus mom rau xwb. De cov pem cav cav pem ntau. Nyob peb tuaj de ntsis taub, fab fab tsis tshua pom ntsis taub. Dib os, dib mas zoo tiag tiag, tawg paj zom zaws na. Dib tawg paj zom zaws na, hnub ces mam coj peb tuaj de noj na. De ntsis taub na, de ntsis taub mus ua su na. Ntsis taub mos tiag. Ntsis taub ntev ntev ntsis qab tshaj plaws. No tsis muaj tav ntsis, tsis muaj ntsis yom. Yog tuaj muab nws tav tav ntsis mas ntshe ntsis ntau heev os. Peb daim teb no deb deb, tuaj ob peb xuab moos kev thiaj tuaj txog na. Tej ntsis taub, tej ub tej no, tej zaub, tej ub tej no mas ntshe xyov lwm hnub yuav cas ev tau mus noj, deb dhau. No yog nyab ntxawg de cov ntsis taub mos tas siab thiab na. Nyab ntxawg, no koj tsis muaj hiab los? Ntshai hiab. Nag hmo, ntshai, nag hmo yij tias yij tuaj ib pliag no xwb yij laib peb tug hiab na. Ua yau yau, mas. Ntsis taub na, ntsis taub mos mos. Ntsis taub mus ua su. Ntsis taub na, ntsis taub, de laib ntsis taub los ces yuav coj los hau xyaw cov nceb no noj na. Cov nceb no yog nceb txhais. Nceb txhais. Ib qho los nyob hauv phiab no. Dej ntau kawg na, peb muab qhov tuav noj lawm tshuav qhov no. Ces peb muab txhem tus kab dub dub, tus pliaj dub dub los los ntoo pov tseg na, peb mam muab coj mus ua noj, coj mus hau xyaw cov ntsis taub na. Qab kawg thiab hos. Tseem ntsis taub hau na, hau xyaw nceb txhais na. Lub neej nyob toj siab nyob liaj nyob teb ces noj li no na, tham mas xaj tshaj plaws li na. Kab noog quaj zom zaws xwb nyob pem teb no. Poob na, poob na. Cov ntsis taub thiab cov nceb txhais ntxim qab tiag tiag. No ces tsis tsuag zog. Cov no yog yub pias na, cov zoo nkaus nyom nram no na. Cov no yog yub pias mos tiag tiag cov yub pias no. Peb tab tom yuav ua mov, ua mov tas peb mam hau zaub na. No yog peb cov teb na, peb cov teb peb yuav tuaj dob tau ib tav su no peb dob li ntau tiag. Nws tsis fab heev thiab peb dob li ntau kawg. Nws fab cov hauv paus xyoob. Cov hauv paus xyoob mas ntau tiag, cov ntsuab vog pub pem no ces hauv paus xyoob nkaus xwb na. Hauv paus xyoob mas hlav zoo tiag tiag na. Peb noj mov na, peb noj cov es nceb txhais hau xyaw ntsis taub na no na. Cov no yog nceb txhais hau xyaw ntsis taub. Muaj txiv pos nkais thiab, muaj txiv dib iab thiab, muaj kua txob thiab, muaj txhij kawg na, ntxim qab kawg na. Los nrog peb noj na.